Римдарға 15-нче бүлек. Без көслеләр үҙебеҙҙе генә ҡайғыртырға түгел, көсһөҙҙәрҙең йөктәрен дә күтәреп йөрөргә тейешбеҙ. Һәр беребеҙ башҡаларҙың иманын нығытыу өсөн, уға яҡшы булһын тип, уның хаҡында ҡайғыртайыҡ. Мәсих тә үҙе тураһында уйламаны. Изге яҙмала яҙылғанса: «Һине яманлаусыларҙың хурлау һүҙҙәре Аллам минең өҫтөмә төштө». Элек изге яҙмала яҙылғандарҙың барыһы ла улар биргән сабырлыҡ һәм йыуаныу аша өмөтөбөҙ булһын өсөн нәсихәт итеп яҙылған. Сабырлыҡ һәм йыуаныу сығанағы булған Алла һеҙгә Ғайса Мәсих юлынан барыусыларға тейеш булғанса, бер-берегеҙ менән аңлашып йәшәү бирһен. Шулай итеп, һеҙ берҙәм рәүештә, бер һүҙҙән Раббыбыҙ Ғайса Мәсихтең Аллаһын һәм Атаһын данларһығыҙ. Шуға күрә Аллаға дан булһын өсөн Мәсих һеҙҙе ҡабул иткән кеүек, һеҙ ҙә бер-берегеҙҙе ҡабул итегеҙ. Шуны әйтәм, ата-бабаларға бирелгән вәғәҙәләрҙе раҫлау өсөн, Алланың тоғролоғон күрһәтеү өсөн, Мәсих сөннәтлеләргә хеҙмәт итергә килде. Мәсих Алланы шәфҡәтлелеге өсөн башҡа халыҡтар ҙа данлаһын өсөн килде. Изге яҙмала яҙылғанса: «Шуға ла һине бүтән халыҡтар араһында данлармын, һинең исемеңде маҡтап йырлармын». Былай тип тә әйтелгән: «Халыҡтар, уның халҡы менән бергә шатланығыҙ». Һәм тағы ла: «Барлыҡ милләттәр, Раббыны маҡтағыҙ. Бөтөн халыҡтар, уны данлағыҙ». Ишағыя ла былай ти: Исей нәҫеленән берәү килер, һәм халыҡтар өҫтөнән хакимлыҡ итергә күтәрелер. Улар уға өмөт бағлар. Изге рухтың ҡөҙрәте менән өмөтөгөҙ артһын өсөн, өмөт биреүсе Алла һеҙҙе уға инаныу аша бөтөн шатлыҡ һәм именлек менән һуғарһын. Имандаштарым, мин үҙем һеҙҙең изгелек менән һуғарылған булыуығыҙға, һәр төрлө белемгә эйә икәнлегегеҙгә һәм бер-берегеҙгә өгөт-нәсихәт бирә алыуығыҙға ышанам. Шуға ҡарамаҫтан, имандаштар, ҡайһы бер мәсьәләләр тураһында иҫегеҙгә төшөрөп ҡыйыу рәүештә яҙҙым. Сөнки мин Алла тарафынан бирелгән мәрхәмәт аша. Йәһүд булмағандар араһында Ғайса Мәсихтең хеҙмәтсеһемен. Йәһүд булмағандар Аллаға яраҡлы, изге рух тарафынан изгеләндерелгән ҡорбан булһын өсөн, Алланың һөйөнөслө хәбәрен вәғәзләп, рухани хеҙмәтен башҡарам. Шулай итеп, Ғайса Мәсих аша Аллаға хеҙмәт итеүем менән ғорурлана алам. Йәһүд булмағандарҙы Аллаға буйһондорорға теләп, Мәсихтең минең аша ҡылған ғәмәлдәренән башҡа нәмә тураһында һөйләргә батырсылыҡ итмәйем. Ул быларҙы минең һүҙем һәм эшем менән, мөғжизәләр һәм хикмәттәр көсө ярҙамында, Алла рухының ҡөҙрәте менән башҡарҙы. Мин Иерусалимдан алып Иллирик яҡтарына тиклем урау юлдарҙан барып, Мәсих хаҡындағы һөйөнөслө хәбәрҙе тулыһынса бәйән иттем. Башҡалар нигеҙ һалған урында ҡормаҫ өсөн, мин һөйөнөслө хәбәрҙе Мәсихтең исеме билдәле булмаған урындарҙа вәғәзләргә тырыша инем. Изге яҙмала әйтелгәнсә: «Уның тураһында кемгә әйтелмәгән, шулар күрерҙәр, кем ишетмәгән, аңларҙар». Шуның өсөн, күп тапҡырҙар янығыҙға барырға ниәтләп тә, хеҙмәтем арҡаһында бара алманым да инде. Хәҙер иһә был төбәктәрҙә эштәремде тамамлағанға һәм оҙаҡ йылдар буйы янығыҙға барырға теләгәнгә күрә, Испанияға китеп барышлай һеҙгә лә һуғылырға йыйынам. Һеҙҙең менән аралашыуҙан бер ни тиклем ләззәт алғандан һуң, миңә унда тиклем барып етергә ярҙам итерһегеҙ тип өмөтләнәм. Ә хәҙер имандаштарға хеҙмәт итеү өсөн Иерусалимға юлланам. Сөнки Македония менән Ахайялағы берҙәмлектәр Иерусалимдағы имандаштар араһындағы ярлыларға аҡсалата ярҙам күрһәтергә ҡарар итте. Улар үҙҙәре шундай ҡарарға килде. Һәм ысынлап та, элекке мәжүсиҙәрҙең хәҙерге имандаш йәһүд туғандары алдында бурысы бар. Иерусалимдағы иман тотоусыларҙың рухи байлығын уртаҡлашҡанға күрә, уларға матди яҡтан ярҙам күрһәтергә тейештәр. Мин ошо эште башҡарғас һәм йыйылған аҡсаны тейешенсә тапшырғас, Испанияға юлланырмын һәм унда барышлай янығыҙға туҡталырмын. Янығыҙға килгәндә Мәсихтән тулы фатиха алып килеремде беләм. Имандаштарым, беҙ бер-беребеҙгә изге рухтан килгән һөйөү менән бәйләнгәнбеҙ. Шуға күрә Раббыбыҙ Ғайса Мәсих хаҡына саҡырам.
Минең менән бергә көрәшеп, минең өсөн Аллага дуга кылыгыз. Яһүдияләге иманһыҙҙарҙың миңә зыяны теймәһен, һәм Иерусалимдағы имандаштар мин алып барған аҡсалата ярҙамды яҡшы ҡабул итһен өсөн дуға ҡылығыҙ. Шулай итеп, Алла насип итһә, мин янығыҙға ҡыуанып килермен, һәм һеҙҙең менән аралашып көс туплай алырмын. Именлек Аллаһы һеҙҙең бөтөнөгөҙ менән бергә булһын. Амин.